อย่างที่เราขอ ก็หมายความว่าพระเยซูจะเป็นผู้ทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง Se gorngv Yesu benx dongh wuov mbuo tov wuov nyungc nor, eix leiz se yie tov nyungc bun Yesu zoux cuotv naaiv nyungc bun yie. เวลาเราขอ แล้วเราบอกว่าในพระนามพระเยซู เราก็ต้องเชื่อว่าพระเยซูจะทำให้คำขอของเราเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาแน่นอน Mbuo daux gaux gorngv dengv Yesu nyei mbuox naaiv, bun mbuo sienx dingc gorngv Yesu za'gengh haih zoux cuotv hnangv mbuo tov naaic aqv. ไม่มีอะไรที่พระเยซูทำให้กับเราไม่ได้ Maiv maaih haaix nyungc dongh Yesu mv haih zoux bun mbuo. สิ่งนั้นถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า พระองค์จะทำให้กับเราแน่นอน Se gorngv haaix nyungc benx zien benx Tin-Hungh za'eix nor, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo duqv. ไม่พอ ยังบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพยานที่ซื่อสัตย์และก็สัตย์จริง Caux liuz naaic Yesu aengx gorngv taux ninh ganh se benx ziepc zuoqv nyei zoux zien zorng-zengx. พระเยซูชัดเจนเนาะ พระเยซูมาจากสวรรค์ใช่ไหม พระเยซูเป็นผู้ที่สำแดงพระเจ้าให้กับทุกคนได้เห็น พระเจ้าที่เป็นมนุษย์ Naaiv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih weic oix hinc Tin-Hungh bun mienh buatc yiem ninh ganh dongh benx baamh mienh wuov dauh. ใน 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 18 บอกว่าไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้า เห็นไม่ได้ เห็นก็ตายด้วย แต่พระเยซูได้มาจากสวรรค์ใช่ไหม พระเยซูมาสำแดงพระเจ้าให้เราทุกคนสามารถที่จะเห็นพระเจ้าที่ไม่สามารถเห็นได้ Yo^han da'yietv zaang 18 yiemc gorngv taux mbuo, mbuo maiv maaih dauh haih buatc Tin-Hungh. Mbuo buatc nor mbuo haih daic aqv. Mv baac yiem naaiv gorngv taux gorngv maiv maaih dauh haih buatc jiex Tin-Hungh, kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. พระเยซูเป็นพยานของพระเจ้าให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของพระองค์ Naaiv Ziouv Yesu benx zorng-zengx bun mienh mangc duqv buatc Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. วันนี้พระเยซูเสด็จสู่สวรรค์แล้ว Ih zanc Ziouv Yesu faaux gu'nguaaic tin-dorngh mi'aqv. ใครอยู่ในโลกนี้ Haaix dauh yiem naaiv baamh gen? คริสเตียนหมายความว่าอะไร Yesu mienh maaih hnyouv eix leiz? Yesu mienh, คริสเตียนหมายความว่าอะไร Yesu mienh naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? ก็หมายความว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเยซูอะ เราเป็นคนของพระเยซู เราเป็นพระเยซูที่คนอื่นจะเห็นพระเยซู Maaih eix leiz gorngv mbuo naaiv benx div Yesu aqv. Mienh camv haih buatc Tin-Hungh naaiv, mangc mbuo naaiv, mbuo benx zorng-zengx bun mienh buatc Tin-Hungh. เราเป็นพยานที่สัตย์ซื่อไหม Mbuo benx ziepc zuoqv nyei zorng-zengx fai? ไม่เพียงแต่คำพูด พูดเรื่องพระเยซู แต่ชีวิตสำแดงพระเยซู Mbuo mv zeiz kungx gorngv waac gorngv taux Yesu hnangv, mbuo nyei maengc oix zuqc hinc Yesu. แล้วก็พระเยซูทรงเป็นต้นกำเนิดของสิ่งสารพัดที่พระเจ้าทรงสร้าง Yaac gorngv taux gorngv Yesu zoux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei gorn. หมายถึงว่าพระเยซูเป็นเจ้าของ เป็นเจ้านาย เป็นเจ้าชีวิตของทุกๆอย่าง Maaih eix leiz gorngv Yesu benx Ziouv, benx nyungc-nyungc maaih maengc nyei Ziouv. เรารู้แล้วนะครับ สิทธิอำนาจของพระเยซู เรามาดูว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องฟังคำตักเตือนของพระเยซู Da'yietv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz, Yesu hatc maaz. Da'nyeic, muangx Tin-Hungh donv mbuo nyei waac, njaaux mbuo nyei waac. อย่างแรกเลยนะ เราต้องมองเห็นสภาพที่น่าเศร้าในชีวิตของเรา Naaiv mbuo zuqc mangc buatc mbuo ganh gorngv mbuo naaic gengh ziangh duqv nzauh heix haic aqv, nzauh aqv. เพราะว่าอะไร พวกลาวดีเซียบอกว่า โอ้ย เราเนี่ยเป็นเศรษฐี เราร่ำรวยแล้ว เราไม่ต้องการอะไร Laodicea mienh nor, ninh mbuo mangc buatc ninh mbuo ganh naaic butv zoih aqv, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc mi'aqv, yiem qiemx zuqc haaix nyungc aqv. พี่น้องเคยเกา ขอสบู่ ขอแชมพู ขอยาสีฟันกับพระเจ้าไหม Mienh muoz daux gaux tov jiex wuov yaac sortv, tov jiex sabon, ในห้องนี้มีใครเคยขอแบบนี้ไหม Haaix dauh daux gaux tov jiex deix ga'naaiv? ขอตังค่ารถไปโบสถ์ ขอพระเจ้า Tov Tin-Hungh bun yie maaih nyaanh, ไม่มีตังค์ mingh zoux leiz-baaix. เคยขอไหมครับ Tov มีใครในห้องนี้เคยขอสิ่งเหล่านี้ไหม ทำไมไม่ขอ Oix deix wuov mv tov. มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว Weic zuqc naaic mbuo maaih mi'aqv, mbuo mv zuqc tov. ทำไมต้องขอ เรามีเราก็ไม่ขอ เราไม่มีเราถึงขอ Mv tov. นี่คือสภาพของลาวดีเซีย โอ้ เรารวยแล้ว เรามี ทำไมต้องขอพระเจ้า ทำไมต้องพึ่งพระเจ้า Naaiv Laodicea jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo maaih mi'aqv, yie maaih hnyouv zuqc tov Tin-Hungh. คนที่คิดว่าตัวเองมี คนที่คิดตัวเองร่ำรวยสุขสบาย เราไม่ต้องพึ่งใคร เราไม่ต้องขอใคร Ndau wuov hnamv gorngv ganh butv zoih, ganh maaih nzoih nyungc mienh naaic, ninh mbuo mv daux gaux tov nyungc, ninh mbuo yaac mv tov haaix dauh aqv, ziepc zuoqc dauh nzengc aqv. อาจารย์เคยขอไหม ยาสีฟันผมหมดไป ยาสีฟัน เคยขอไหม เราที่เรียนโรงเรียนพระคัมภีร์เคยขอหมดนะ ยาสีฟันไม่มีจะแปรงแล้ว สบู่หมดแล้ว เหลือใช้จนไม่รู้จะเหลืออะไรแล้ว ยาสีฟันนี่รีดจนไม่รู้จะรีดอะไรแล้ว Yie mbuo naaiv za'gengh tov jiex nyei oc, daux gaux tov nduov, yaac gaux nanv, mv maaih hnyouv nanv aqv, longc mbuox yaac gaux, yaac sortv ganh hnangv. แล้วก็เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าในสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้นะ Mv baac yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei ndo wuov hatc maaz, Tin-Hungh ceix fuqv bun Tin-Hungh nyei ndo wuov zoux mbuoqc horngh nyei sic. มีอาจารย์ท่านหนึ่งจะไปโบสถ์แล้ว ไม่มีตังค์อะ ไม่มีสตางค์ไปโบสถ์ จะไปยังไง วันอาทิตย์เขาให้ไปรับใช้ด้วยนะ แต่ไม่มีสตางค์ก็จะไปยังไง Maaih dauh fin-saeng mv maaih nyaanh mingh zoux leiz-baaix oc. Maiv nyaanh bieqc cie mingh zoux leiz-baaix. เมื่อก่อนเป็นนักศึกษา แต่ตอนนี้เป็นฟินแซง เมื่อก่อนนะ แล้วก็พออธิษฐานเสร็จก็ไปเจอป้าสมทวินนะ ป้า ทำไมยังไม่ไปโบสถ์ Mingh daux gaux, daux gaux liuz yaac mingh buatc dauh jaax-mangh gux nor, yie naaic leiz-baaix dorngh, yie mbuo yaac dorngh ga'hlen. Dauh jaax-mangh gux ziouv gorngv, zoux hnyouv ih hnoi mingh leiz-baaix nor, mingh zoux leiz-baaix. เรียกไปเสร็จแล้วก็เอาสตางค์ให้ ค่ารถพอดี Hnangv naaic ninh ziouc heuc mingh gorngv, yie maiv nyaanh mingh zoux leiz-baaix, dorngh gux zoux bun nyaanh mingh gaux bun mingh zoux leiz-baaix. น่าเศร้านะ ถ้าเราไม่เห็นตัวเราเองว่าเราเป็นคนที่ขาดแคลนนะ เราคิดว่าตัวเราเนี่ยร่ำรวย เราไม่ต้องการอะไร เราไม่ต้องพึ่งพระเจ้าแล้ว Naaiv mbuo mangc dorngc mbuo ganh oc, mbuo gorngv mbuo maaih nyungc-nyungc mangc dorngc mbuo zungv benx mbuo jomc gamh naanh yiem lingh wuonh nyei jauv, dongh wuov mbuo qiemx zuqc. พระเยซูบอกว่า เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนน่าสังเวช น่าสมเพชมากมาก Gorngv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix, ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh. Duqv ganh maaih nzoih aqv, baac lingh wuonh. เรามองตัวเราเองกับพระเจ้ามองเราไม่เหมือนกัน Mbuo ganh mangc buatc mbuo ganh hnangv jangx mbuo maaih nzoih aqv, mv baac Tin-Hungh mangc buatc mbuo naaic ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh. Mv fih hnangv mbuo mangc buatc. เราอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชมากในฝ่ายวิญญาณกับพระเจ้า Mbuo nyei lingh wuonh naaic za'gengh mangc duqv korv-lienh haic, mangc duqv kouv haic. สำหรับพระเจ้า เราเป็นคนยากจน Tin-Hungh buatc mbuo naaic benx jomc ga'naanh. นะ สำหรับพระเจ้า เราเป็นคนตาบอด เขาเป็นเมืองที่ผลิตยารักษาตา แต่พระเยซูบอกว่าตาบอด Ninh mbuo gorngv ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo haih zoux ndie zornc m'zing, mv baac Tin-Hungh gorngv ninh mbuo m'zing mbuov, m'zing maengh. เขามีโรงงานผลิตเสื้อขนสัตว์ ขนแกะสีดำ แต่พระเยซูบอกเนี่ย พวกเจ้าเนี่ยเปลือยกาย ไม่มีเสื้อผ้าใส่ Ninh mbuo dorh fu'jueiv yungh zoux lui maaic, zoux saeng-eix, haaix dauh yaac maaih lui nzueic haic, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo naaic njang cin se lingh. สำหรับพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้มองดูเงินทอง สิ่งที่เรามีมากมายฝ่ายร่างกาย แต่มองจิตวิญญาณว่าเราน่าสังเวชขนาด Fu cing gorngv Tin-Hungh naaic mv zeiz mangc mbuo nyei beih, mbuo zorng duqv ga'nyiec beih haaix nzuonx nzueic, Tin-Hungh mangc mbuo gu'nyuoz hnyouv lingh wuonh, mbuo lingh wuonh jomc ndongc haaix, ga'naanh ndongc haaix, Tin-Hungh mangc buatc naaic. เราเห็นตัวเราเองไหมว่าสภาพชีวิตของเราต่อพระเจ้าเนี่ยเป็นอย่างไร Mbuo mangc duqv buatc mbuo ganh ih zanc naaiv fai gorngv mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, Tin-Hungh buatc mbuo hnangv haaix. พระเยซูบอก กลับใจนะ Tin-Hungh gorngv heuc mbuo goiv hnyouv nzuonx. แสวงหาสิ่งที่เป็นความร่ำรวยของพระเจ้า Bun mbuo lorz butv zoih yiem Tin-Hungh wuov. พระคัมภีร์ใช้คำว่าซื้อ ซื้อหมายความว่าอะไร ซื้อก็คือต้องลงทุน ซื้อก็คือเราต้องการอยากจะได้มา Ninh gorngv daaih maaiz, maaiz ziouc maaih hnyouv leiz, maaiz se oix zuqc njiec buonv nyei, oix duqv haaix nyungc oix zuqc njiec buonv maaiz nyei. วันนี้เราต้องการไหม เราต้องการก็ต้องซื้อ มาแสดงความต้องการที่อยากจะได้สิ่งเหล่านี้ที่พระเจ้ามีมาเป็นของเรา Mbuo qiemx zuqc nyei fai? Mbuo qiemx zuqc, mbuo zuqc maaiz, maaiz dongh Tin-Hungh oix bun mbuo duqv wuov deix. ก็อย่างแรกเลย เราแนะนำเจ้าซื้อทองคำที่หลอมด้วยไฟจากเรา เพื่อเจ้าจะมั่งมี Yie kuinx meih maaiz longc louh douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih butv zoih. ทองคำหมายถึงอะไร พระเจ้าอยากให้เราซื้อทองคำของพระเจ้า Zien jiem maaih hnyouv eix leiz. วันนี้เรามีทองคำของพระเจ้าไหม เราได้ซื้อทองคำจากพระเจ้าไหม Mbuo maaih zien jiem nyei fai? Maaih zien jiem nyei Tin-Hungh daaih nyei fai? Mbuo duqv maaiz daaih fai? ภาพหนึ่งในพระคัมภีร์ ทองคำก็เหมือนกับพระวจนะของพระเจ้า เพราะในสดุดีบทที่ 119 ข้อ 127 ได้พูดไว้ Se gorngv yiem Ging-Sou nor, liuz duqv gorngv jiem naaic se benx Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Singx Nzung 119 zaang 127 yiemc gorngv, ข้าพระองค์จึงรักพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำ ยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์ Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv zien jiem. เราเห็นคุณค่าทองคำของพระเจ้าอย่างนี้ไหมครับ เห็นมันเป็น พระวจนะของพระเจ้าเป็นทองคำ ทองคำที่คุณค่าสูงมาก Meih buatc nduov Tin-Hungh nyei zien jiem nyei jaax-zinh nyei fai? Meih buatc Tin-Hungh nyei waac benx zien jiem dongh wuov meih jaax-zinh hlang haic wuov nyungc fai? หรือว่าเรากำลังสะสมสิ่งมีค่าอื่นๆ แทนพระวจนะของพระเจ้า Fai mbuo hnoi-hnoi nduov wuov siou nduov wuov ganh nyungc daaih div Tin-Hungh nyei waac. ใน 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 6 พูดถึงทองคำเหมือนกัน ทองคำที่ถูกหลอม Da'yietv Bide 1 zaang 6 yiemc yaac gorngv taux jiem dongh wuov longc douz-louh sinx daaih nyei jiem. แต่นี่คือทองคำที่หมายถึงความทุกข์เพื่อความเชื่อ Naaiv gorngv taux mbuo nyunc siouc kouv weic sienx fim. นะ เปโตรบอกว่าในความรอดนั้นท่านทั้งหลายชื่นชมยินดี แม้เดี๋ยวนี้จำเป็นที่ท่านต้องทนทุกข์ทรมานขณะหนึ่งในการถูกทดลองต่างๆ Bide gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh camx baav. พี่น้องครับ ทองคำเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นการลองดูความเชื่อ เหมือนกับทองคำที่ถูกถลุงด้วยไฟ Hnangv naaiv nduov jiem se maaih jaax-zinh nyei, nduov oix zuqc longc douz sinx, mbuo nyei sienx fim yaac hnangv nor, oix zuqc seix, zuqc siouc kouv nyei jauv seix mangc mbuo. วันนี้เราถูกถลุงด้วยความทุกข์ลำบากเพราะความเชื่อไหม Mbuo weic sienx fim buangh zuqc siouc kouv jiex nyei fai? เราสุขสบายเกินไปนะ เราก็เลยไม่ถูกถลุงด้วยไฟนะ Mbuo kuh yiem haic cingx daaih mv zuqc ndongc wuov douz sinx mbuo. นะ คริสตจักรเจ็ดแห่งนี่นะ น่าสนใจนะ Da'siec norm jiu-baang naaiv maaih dorngx ndongc wuov bun mbuo haiz kuh hoqc duqv mangc. เอเฟซัสเป็นคริสตจักรแรก จดหมายฉบับแรกเขียนถึงเอเฟซัส จดหมายฉบับสุดท้ายถึงเขียนถึงลาวดีเซีย Naaiv mbuo buatc daauh zeiv fienx, dongh naaiv laauc yaangh nyei siec zeiv fienx, daauh zeiv fienx fiev bun E^fe^so, nqa'haav, nqa'haav laai wuov zeiv fienx fiev bun Laudicea. สองคริสตจักรนี้ตกอยู่ในฐานะที่อันตรายเหมือนกัน I norm jiu-baang zungv yiem jienv huangh hienv nyei dorngx. เอเฟซัส คริสตจักรที่ร้อนรนมากเลย กระตือรือร้นมากเลย E^fe^so jiu-baang naaiv benx ndongc wuov jorm hnyouv haic nyei jiu-baang. แต่จอมแบบ เขาเรียก แบบเนื้อหนัง Maaih jorm apv eix nyei jorm hnangv. จอมเฮี้ยวไม้ใหม่ hnamv mienh. Jorm hnyouv, mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. พระเยซูบอกว่าอะไร จะยกคันประทีปออกไปแล้ว นี่เป็นคริสตจักรไม่ได้ Yesu gorngv, Yie oix zorqv meih mbuo dangh jaax cuotv, mbuo mv haih benx jiu-baang mingh wuov douc. ส่วนลาวดีเซีย ก็คืออุ่นๆ ในเนื้อหนัง ชีวิตอุ่นๆ ในสภาพเนื้อหนัง Mv baac Laudicea naaiv benx wuov lingh wuonh za'naaic mv jorm yaac maiv namx, unx-unx wuov hnangv. พระเยซูบอกเราจะบ้วนออกไป Yesu yaac gorngv yaac lieqv mbuo cuotv. สองคริสตจักรที่ไม่มีคำตำหนิเลย ก็คือสเมอร์นากับฟีลาเดลเฟีย Mbuo buatc Saa^maa^naa jiu-baang, Philadelphia norm jiu-baang naaic, Yesu maiv waix ninh mbuo, maiv dorh nqemh ninh mbuo. สองคริสตจักรนี้มีแต่คำชม เพราะว่าถูกข่มเหงในความเชื่อ I norm jiu-baang kungx maaih ceng nyei waac bun ninh mbuo hnangv, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc siouc kouv, buangh zuqc ging-borngc. ความทุกข์ทำให้พวกเขามีความเชื่อที่ดี สัตย์ซื่อกับพระเจ้า Ninh mbuo buangh siouc kouv laaix sienx fim nyei jauv, maaih ging-borngc jauv, ninh mbuo se daaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. แล้วก็อีกสามคริสตจักรก็คือมา ธิยาทิรา ซาดิส ก็คือเป็นคริสตจักรที่ประนีประนอม Nqa'haav deix mbuo norm jiu-baang hnangv naaic benx jiu-baang dongh wuov maiv hmuangx haic nyei, benx wuov, yaac mbuo gaax waac gorngv compromise, se haaix nyungc yaac duqv. พี่น้องครับ ขอให้เราเหมือนกับสองคริสตจักรนะครับ บางครั้งเราต้องเข้าสู่ความทุกข์เพราะความเชื่อ เพื่อเราจะเหมือนถูกถลุงเป็นทองคำนะ ชีวิตของเราจะร่ำรวยในสายพระเนตรพระเจ้า Maaih ziex nzunc cingx daaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc buangh deix siouc kouv weic tengx mbuo, bun mbuo ndongc wuov sin mbuo, bun mbuo maaih jaax-zinh, bun mbuo jorm taux daaih. ไม่พอนะครับ พระเยซูบอกให้ซื้อเสื้อขาวสวม เพื่อจะปกปิดความเปลือยเปล่าของเขา Maaih jiex daaih Yesu haih gorngv mbuox ninh mbuo zuqc maaiz tengx mienh maaiz lui-baeqc weic bun meih mbuo ndongc wuov maaih lui beu jienv meih mbuo nyei. เสื้อขาวคืออะไร ชีวิตที่ชอบธรรม Lui-baeqc se ndongc wuov horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei maengc. นะ เราทุกคนนะครับที่เชื่อในพระเยซู เรากลายเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว โรมบทที่ 3 ข้อ 22 บอกไว้ ความชอบธรรมของพระเจ้าปรากฏโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะ กับทุกคน Naaiv Lomaa Sou da'3 zaang 22 yiemc gorngv taux gorngv mbuo yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh. ความชอบธรรมก็คืออะไร พระเจ้าประกาศว่าเราที่เชื่อในพระเยซูอะ เราพ้นผิดแล้ว เพราะพระเยซูรับบาปแทนเราแล้วที่บนไม้กางเขน Horpc Tin-Hungh nyei hnyouv maaih hnyouv eix leiz gorngv yiem mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh se daaih gox gorngv, mv laanh mienh naaiv maiv maaih zuiz oc. Yie tengx ninh ndaam zuiz yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. เหมือนที่ในศาลนะ ตัดสิน ผู้พิพากษาตัดสิน พ้นผิดแล้ว Hnangv wuov mingh wuov dorngc wuov faaux saanx, wuov ninh mbuo paaiv sic mienh gorngv, meih mv dorngc aqv, meih maiv dorngc aqv. แต่ว่าเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมแล้วนะ โดยความเชื่อ ชีวิตของเราก็ต้องสอดคล้องกับความเชื่อของเรา เราต้องมีชีวิตแห่งความประพฤติในการดำเนินกับพระเจ้า Mbuo duqv mengh gorngv mbuo benx horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh nyei aqv. Tin-Hungh funx mbuo hnangv nor, mbuo ziouc oix zuqc zoux mbuo nyei maengc puix. Mbuo duqv wuov, mbuo gengh yiem ziangh ndorm muonz nyei maengc puix Tin-Hungh. ยากอบบทที่ 2 ข้อ 14 บอกพี่น้องของพระเจ้า แม้ใครจะกล่าวว่าตนมีความเชื่อ แต่ไม่มีการประพฤติตาม จะมีประโยชน์อะไร ความเชื่อนั้นจะช่วยให้รอดได้หรือ Yaagorpc da'2 zaang 14 yiemc gorngv nor, Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux nor, fungc maaih lamh longc, ninh nyei sienx fim haih njoux ninh nyei fai? หลายครั้งชีวิตของคนที่เชื่อ บอกว่าเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว ก็เหมือนลาวดีเซียนี่แหละ พระเยซูมองว่าชีวิตของพวกเขาเปลือยเปล่า ไม่มีความชอบธรรมอะไรเลย Naaiv ziex dauh mienh hnangv Lao^ndi^sie jiu-baang nor gorngv, O, yie naaic benx wuov caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, mv baac Tin-Hungh buatc maiv maaih nyungc a'hneiv yiem ninh mbuo nyei maengc. เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มีชีวิตสมกับที่เราเชื่อในพระเจ้า ใน 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 15 ก็เตือนเรา Naaiv wuov se gorngv mbuo nyei maengc mv puix, mbuo benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh nor, yiem naaiv da'yietv Bide da'1 zaang 15 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo, แต่พระองค์ผู้ทรงเรียกพวกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไร พวกท่านก็จงเป็นคนบริสุทธิ์ในทุกด้านอย่างนั้น Yiem naaiv gorngv heuc meih daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. คริสตจักรลาวดีเซียไม่สามารถเป็นพยานที่สัตย์ซื่อของพระเจ้าได้ เพราะว่าชีวิตของเขาไม่เหมาะสม Lao^ndi^sie jiu-baang mienh maiv haih benx kuv zorng-zengx bun Yesu, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc maiv puix. พระเยซูทรงเป็นพยานที่สัตย์ซื่อ เพราะพระเยซูสำแดงพระเจ้า ให้คนได้เห็น Ziouv Yesu benx ziepc zuoqv nyei zorng-zengx weic zuqc Ziouv Yesu duqv hinc tin-dorngh Diex Tin-Hungh bun mienh camv duqv buatc. วันนี้พระเยซูให้เราเป็นพยานฝ่ายพระองค์ Ih hnoi Ziouv Yesu oix bun mbuo zoux zorng-zengx weic ninh. หมายความว่าเราต้องสำแดงชีวิตของพระเยซูให้คนอื่นได้เห็น Naaiv se maaih leiz gorngv mbuo zuqc hinc Ziouv Yesu bun mienh camv duqv buatc yiem mbuo nyei maengc. ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 16 ใช่ไหม พระเยซูบอกกับเราว่า ทำนองเดียวกันนะ ให้เราที่เชื่อในพระองค์เนี่ยส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อเขาได้เห็นความดีของเราเนี่ย เขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาในสวรรค์ Matv^taai 5 zaang 16 yiemc gorngv nor, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. วันนี้นะครับ เราเป็นเหมือนตัวแทนของพระเยซูนะ คนที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะเป็นคริสเตียนเนาะ นะ เราก็เห็นคนที่เป็นคริสเตียนน่ะ ที่เขาบอกว่าเขาเป็นคริสเตียนนะ แต่ว่ามองไม่เห็นว่าเขากับผมว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะ ก็เราก็ทำอย่างนี้ เขาก็ทำอย่างนี้ เราไปอย่างนั้น เขาก็ไปอย่างนั้น Mbuo benx zorng-zengx hinc Yesu bun mienh buatc, mv baac ninh gorngv taux, Ih^sai gorngv taux dongh ninh faix, ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh ziouc ninh mangc buatc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maiv nyungc lengc nyei. Da'buatc hnangv ninh nor, ninh topv wuov nyungc, nyanc wuov nyungc, buatc wuov dauh sienx Yesu mienh gorngv sienx Yesu mienh naaic buatc hnangv ninh nor, maiv nyungc lengc. ถ้าเชื่อพระเยซูก็เป็นอย่างนี้ ก็เราก็เป็นคนพุทธก็เหมือนกัน Zanc hnamv gorngv, Ov, se gorngv yie sienx Yesu daaih dongh naaic nor, yie daaih sienx jienv nyei loz-jauv daaih duqv nyei, sienx jienv Buddha wuov daaih duqv nyei. เราเป็นคนที่จะสำแดงพระเยซูให้คนอื่นเห็นพระเยซู Mbuo zuqc hinc Yesu bun mienh camv duqv buatc Yesu yiem mbuo nyei maengc. พระเยซูบอกต่อไปว่า ซื้อยาหยอดตา เพื่อเจ้าจะมองเห็นได้ Naaiv se gorngv oix zuqc maaiz ndie, yiem maaiz ndie weic bun meih nyei m'zing haih mangc duqv buatc. ก็ตาเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ถ้าตาของเราเนี่ยบอดนะ เราก็มองไม่เห็นอะไรใช่ไหม ในลูกาบทที่ 11 ข้อ 34 บอกอย่างนี้ M'zing benx longc jienv haic, gorngv mbuo m'zing mbuov mingh maengh mingh nor, gengh mangc mv buatc haaix nyungc aqv. ตาเป็นประทีปของร่างกาย ถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย แต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวก็พลอยมืดไปด้วย Lugaa 11 zaang 34 yiemc gorngv nor, meih nyei m'zing beiv sin nyei dang. Meih nyei m'zing njang nor, ziangh sin ziouc njang nzengc. Mv baac m'zing maiv njang, meih nyei sin ziouc hmuangx nzengc mi'aqv. วันนี้ตาของเราปกติไหมครับ M'zing se ba'hnoi nyei fai? ตาฝ่ายวิญญาณของเราปกติไหม Mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing zanc se njang nyei fai? พระเยซูรักษาคนตาบอดให้หาย แต่คนฟาริสีกลับถูกพระเยซูว่า พวกคุณน่ะเป็นคนตาบอด Ziouv Yesu zorc wuov m'zing mbuov nyei mienh longx. Mv baac Ziouv Yesu gorngv Faa^li^si gorngv, meih mbuo naaic benx m'zing mbuov nyei mienh. ตาฝ่ายวิญญาณของเราปกติไหม เราเห็นตัวตนของเราต่อพระเจ้า เหมือนที่พระเจ้ามองเห็นเราไหม Mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing longx nyei fai? Mbuo nyei m'zing naaic hnangv Tin-Hungh buatc wuov nyungc m'zing fai? พระเยซูบอกว่า เรารักใคร เราก็เตือนคนนั้นและตีสอนเขา Ziouv Yesu gorngv, yie hnamv haaix dauh, yie ziouc mborqv njaaux wuov dauh. เพราะเหตุนี้พวกท่านหลายคนจึงอ่อนกำลังและป่วยไข้ และบ้างก็ล่วงหลับไป บางครั้งพระเจ้าตีสอนใช่ไหม เจ็บป่วย หรือบางคนก็ล่วงหลับไป ใน 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 30 Naaiv da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 30 yiemc se gorngv, weic naaiv meih mbuo maaih mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราได้ยินเสียงเตือน เราต้องกลับใจที่จะตอบสนองเสียงของพระเจ้า Ih hnoi mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex donv mbuo, heuc mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. สุดท้ายนะครับ เราต้องให้พระเยซูคริสต์ครอบครองชีวิตของเรา Da'faam nyungc mbuo oix zuqc bun Giduc gunv mbuo nyei maengc. อย่างที่บอกนะ พระเยซูยืนเคาะอยู่ที่ประตู นี่แหละ เราเคาะอยู่ที่ประตู Mbuo yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Yesu gorngv Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขา และก็จะทานอาหารกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. เราจะรับประทานร่วมกับเขา และเขาก็จะทานร่วมกับเรา Yie caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. วันนี้พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา พระเยซูอยู่ในชีวิตของเราอย่างไร Ih hnoi Yesu yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. ไม่รู้ว่าชีวิตของเราเป็นเหมือนบ้านเนาะ พระเยซูเข้ามาในบ้านของเรา พระเยซูอยู่ในฐานะอะไร Se gorngv mbuo nyei maengc beiv norm biauv, liuz Yesu bieqc daaih mbuo nyei biauv nyei, Yesu benx haaix dauh? พระเยซูเป็นแขกคนหนึ่งไหม ที่เข้ามาอยู่ในบ้าน Fai Yesu benx mbuo nyei kaeqv mienh daaih yiem mbuo nyei, bieqc mbuo nyei biauv daaih hnangv fai? เวลาแขกมาบ้าน เราเอากุญแจทั้งบ้านให้คนนั้นไหม Kaeqv mienh bieqc mbuo nyei biauv, mbuo bun fu'jueiv ninh longc nzengc fai? Bun ninh koi duqv bieqc duqv norm dorngx fai? วันนี้เราให้พระเยซูเป็นแค่แขกในชีวิตของเราหรือเปล่า Mbuo bun Yesu bungx benx yietc dauh kaeqv mienh yiem mbuo nyei maengc hnangv fai? เรายินดีที่จะให้กุญแจทุกดอกของห้องในบ้านของเราให้กับพระเยซูไหม Fai mbuo bun mbuo nyei biauv gen nyei qongx-qongx gen nyei fu'jueiv bun Yesu bieqc duqv nzengc fai? ให้พระเยซูเป็นเจ้าของบ้านในชีวิตของเรา Oix zuqc benx bun Yesu benx biauv-ziouv yiem mbuo nyei maengc. พระเยซูได้ครอบครองชีวิตของเราไหม หรือว่าพระเยซูยังเคาะอยู่นอกประตูใจของเรา Yesu duqv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Fai Yesu ga'nyiec hnyouv gaengh, ngaengv gaengh oix tov bieqc hnangv? จะบอกกับพระเยซู เรื่องนี้พระองค์ไม่ต้องยุ่งนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของผม เรื่องส่วนตัว Gorngv, Ov, naaiv kaan jauv-louc naaiv yie ganh nyei sic oc. Yesu mv dungx nyauv yie oc. Naaiv yie ganh liuc leiz. เรายังเป็นคนที่จะจัดการทุกเรื่องในชีวิตของเรา หรือว่าเรามอบให้กับพระเยซูเป็นผู้จัดการ Mbuo oix liuc leiz mbuo ganh nyei maengc nyei sic fai? Fai mbuo oix jiu bun Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei maengc? พี่น้องครับ เราจะลุกเป็นไฟได้ คนที่จะทำให้เรามีชีวิตที่เต็มด้วยไฟของพระเจ้า คือพระเยซูคริสต์ Mienh muoz-doic, mbuo haih njopc douz weic Tin-Hungh, jorm jiex daaih weic Tin-Hungh se wuov dauh dongh haih tengx mbuo jorm naaic Yesu ganh aqv. หัวใจของเราต้องมีพระเยซูคริสต์เป็นผู้ครอบครอง Mbuo nyei hnyouv oix zuqc bun Yesu daaih gunv jienv. โดยพระเยซูคริสต์ พระองค์จะให้จิตใจของเราเนี่ยสามารถที่จะมีไฟที่จะลุกขึ้นรับใช้พระเจ้า Weic maaih Yesu cingx daaih haih bun mbuo nyei hnyouv jorm hnyouv faaux daaih haih fu-sux Tin-Hungh. พระสัญญาของพระองค์นะ บอกว่านะ ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความซึ่งพระวิญญาณได้ตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย Aengx gorngv, Singx Lingh gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. พี่น้องครับ อยากให้เราใช้เวลานี้นะครับ นะ วันนี้เราได้เข้ามาที่นี่ เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ อยากให้เราเหมือนกับที่พระเยซูบอก ใครมีหูนะ ก็ให้ฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัส Naaiv zanc norm ziangh hoc mbuo hnangv Ging-Sou gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox mbuo. ให้เราหลับตาอธิษฐานด้วยกันนะครับ Mbuo yipv yunh zing daux gaux norm ziangh hoc. ให้พี่น้องอธิษฐานส่วนตัวนะกับพระเจ้าว่าวันนี้พระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าตรัสอะไรกับเรา Ih hnoi bun mbuo daux gaux naaic mbuo ganh gorngv, yie duqv haiz Tin-Hungh hnangv haaix nor caux yie gorngv, ei duqv muangx zuqc douz ziangh hoc. หัวใจของเรา ใครเป็นผู้ครอบครองในวันนี้ Yie nyei mba'nziu, yie nyei hnyouv naaiv maaih haaix dauh gunv ih zanc? เรายังเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเราเอง Mbuo ganh dongh gunv mbuo ganh nyei hnyouv, wuov dauh mbuo ganh nyei, ei wuov dauh fai? หรือว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้านายในชีวิตของเราอย่างแท้จริง fai mbuo bun Yesu gunv jienv mbuo nyei hnyouv, benx Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. เรายังทำตามใจของเรา หรือว่าเรากำลังตามพระทัยของพระเจ้า Mbuo corc zoux ei mbuo ganh nyei eix hnangv fai, fai mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix? เรายังมีการงานของเนื้อหนังที่ออกมาจากตัวเราเอง หรือว่าเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าครอบครองทุกส่วนในเนื้อหนังของเรา Mbuo maaih apv eix nyei gong zoux yiem mbuo nyei hnyouv, zoux yiem mbuo nyei maengc fai, fai mbuo bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo zoux ei Singx Lingh? นะครับ และอธิษฐานให้เราเหมือนกับที่พระองค์จงกลับใจเสียใหม่ ให้เราอธิษฐาน ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้ชีวิตของเราไม่ได้ร้อนรนกับพระเจ้า แต่เป็นเพียงอุ่นๆ ให้เราขอพระองค์ทรงยกโทษเรา Ih hnoi mbuo zaah mangc mbuo nyei hnyouv, gorngv mbuo maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc zoux bun mbuo un-un wuov hnangv, mv jorm mv namx, bun mbuo daux gaux goiv hnyouv nzomc daaih tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา Laengz zingh Ziouv aac. ขอบคุณพระองค์ Laengz zingh Ziouv. พระองค์ทรงรักเรามากมาย Laengz Ziouv hnamv yie mbuo camv haic. พระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาตายบนไม้กางเขนเพื่อบาปของเรา Yesu gunv njiec daaih daic wuonh jaax weic mbuo nyei zuiz. พระองค์มอบชีวิตของพระองค์ให้กับเราโดยไม่หวงไว้เลย Yesu duqv siev meih nyei maengc weic yie mbuo, maiv gunv ga'naaiv kouv. วันนี้เราทั้งหลายเชื่อในพระองค์แล้ว Ih zanc yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv mi'aqv. แต่หลายครั้งเรายังควบคุมชีวิตของเรา เรายังไม่ได้มอบชีวิตทั้งสิ้นให้กับพระองค์ Mv baac ziex nzunc yie mbuo ganh corc benx yie mbuo ganh nyei maengc nyei ziouv, yie mbuo mv kangv bun yie mbuo nyei maengc bun Ziouv gunv. วันนี้ขอพระองค์ได้มาครอบครองในจิตใจ ในใจของข้าพระองค์ทั้งสิ้น Ih hnoi tov Ziouv njiec daaih gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv yietc zungv. ขอพระเจ้ายกโทษในสิ่งที่เราได้กระทำตามใจของเรา Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, dongh yie duqv zoux ei yie ganh nyei eix, ตามเนื้อหนัง ตามความต้องการฝ่ายโลก zoux ei naaiv baamh gen, zoux ei ganh nyei orqv eix, zoux jienv mingh. วันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นผู้ครอบครองชีวิตของเราทั้งสิ้น Ih zanc naaiv yaac tov Singx Lingh njiec daaih gunv jienv yie yietc zungv aqv. ขอพระองค์ได้ทรงเร้าใจเราทั้งหลาย ให้เรามีใจที่จะลุกขึ้นรับใช้และปฏิบัติ Tov Ziouv daaih fingx yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih hnyouv wuov sin daaih, jiez sin daaih, jorm hnyouv fu-sux Ziouv. ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox.